chichiro oime county yo obeire kogo chakiwa beno murubiro bete kogo chakiwa aborit koriegoro gukwana chinga kichogo chena echiro ya metamaywa nigo muwaziri bwa mazingira amache na boigo amadini kurasa serikali ya county ya Nyamira John Matiang'i abeire gagwene kiabuna nigo barachie korose chibi bachiabene asaba na inchi barabe bagotuguta eubi na nigo yo kurege tindiki aberege kuruwa ochiandisonde bwensi orabe ka korokana gusaka konyorekana gutuguta eubi ase chipara gusasa atabwenereti na koteba na nigo oyorachi konyorekana arabe gakoimokerwa egetambukero asaba onchorera kurwa somo chiyo babere bakogokera egetambukire kyo buna tokumanywa no muri keito Paul Kapokara itukiri muri okamaga yensingi magochingera litiko lya mazingira abamenya abega kurasa tinsemecheka cha metamayo nigo bagokera egetambukiro gya serikali ya county ya Nyamira kurubura omutaro yikonye ogendere ko bagokoba omuchando munene oyo konye obwato muititikano begoto eyo yaletereri musuri na somo chujo iga yani bangina baliko bako nchinyanya bale no buoba yani chindo sokonyo chatonyarire obo chabu obo eno bebo ide nonya chikaso mwasibako wanya chigariga bogo tioka nanda bakuruta nabenyejiga kurengana mona bamenya abega nigo bakire ngambya mone serikali ya county ya Nyamira inse yoborai bwayo muwaziri bwa mangana ya mazingira John Matiang'i oyo ikira na asanje kana gotababuna egetambukiro buneke nigo kiratkunyara kabage kwimukigwa ase chichiro ibeye county ya Nyamira inamba ni stage na iguru bya sana na serikali yatakonye yaturusiribu chaboba kwanya batoko bekaba ni stage batyo stage yatyo atamoje stage mata kaindri abantu balia abamenyi ba minto n'abanyene town bali bawo babiko buchafu gaiga mwanje aso esauti ya moto igwane buchafu mbobe kugaiga kero yomo abiko buchafu bwaya ase egunia. Leo hii tumekita mizizi hapa, kesho tutakuwa Ikonge kuona kwamba soko la Ikonge nalo lisafi. Kwa hivyo wiki ijayo mzima baada ya kumalizana na Keroka na Metamayo na Ikonge tutarudi Kemera na Kebirigo, tutaenda Mawawa na tutarudi Ekerenyo na kumaliza hapo. Michi yetu ni lazima iwe safi. Atengi wego niga asiri na batabune serikali ya county ya Nyamira nigebwato mu rubuli bwo kikunyara kwa baba koroisha emetungi eyo chigoto kirati kunyara kwa bachigotugutwa ase chichiro au emetungi yenebe kwene kirase etown aliase kobe kugerene sonto beke chipis ange ibere oseisato asekere town chibwate metungi endene metungi eneri kira marieta eubiye birore ebeo eubiye korunyomba eubiye riego chikogunda ya matunda chinyanya ebeo amasakara yao eubiye kochana mangana ye computer tokoroka eWest ebekwe ebiba yabo egere yasangerugo twachitwa ebeka sao tokoroka tokosegirigate igo tigatubwatera na sebono metungi yetaracha kiari ne budget ya mwaka 24 na 25 budget yetaraso bono tokoro busabi tobeke chigunie gari itegere weta chumaine gosara misi yabe ko buchabu borigoro omwelyo yeni gabasemira abanenchi kwane kibunanko bwate bari amachiko anene yo kolenda amazingira na kurugo tindiko cyasabali bonse baratkunyara ko baba kugenda buligamo n'amachika yangamba imukirwe getambukiro kiri chiko. Environmental Act igeko eresa buya unora bwatu sibwe na adabu orai mokeliwe aso gosalia mazingira igo na kitu ateberia abaminto teri ngencho yaito na teri ganga yaito yogocha kubwata abantu lakini utodete kwanza aso gotebio kero yomo ebe jukumu yao koranga aso korere biasara byabo nara savi ebi yao no montorira matoke buna na riro yondari iraria abe kwegunime egari yego chachumaine obeke ebiende kogendera uchimosie gocharamisi na harumo beke ime egari yegenda nabyo esirikali nero etokonye oitora buate okora yani kurute takataka atashukuliwa atua eginko ripoteri gitasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugega sechere ya Metamaywa ime ye county ya Nyamira inchego nkuruko Polycarp Okara.